2024 aphong Karbi Anglong Autonomous Council budget session kangni. West Karbi Anglong District Congress Committee ahin pen Dongkamukam along pherangke amei kephapon. Panjan Rongpur Bey arong along APHLC along kachingbedun amei kangni. Kardom, pini adap abirta along pen neli Sami Mirin Hansepi, pini abirta angton pen arjupon ik tha. Kedamtang Thangthang niphai 23 arni Karbi Anglong Autonomous Council Session Hall along 2024 aphong session kangnipon. 2023 pen 2024 asengkan apharman Thangthang niphai 23 arni Karbi Anglong Autonomous Council Session Hall along 2024 aphong session kangnipon. Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso pen Chairman anghoi ingniponsi 2024 aphong session pangchengponlo. Bangso along 2023 pen 2024 asengkan apharman Karbi Anglong atok ano along kachingthur asai kedengponji lapen prekjam asai kedengponji aphan chingki chingvaipon. Labangso session kangnipon along kachingvaipon ateng ke SOPD lapen CSS district budget 2023 pen 2024 apharman kuti 600 an pangdakpon. Lapusonsi Karbi Anglong Autonomous Council Chairman lapen Deputy Chairman aphan sika 795 an bainong piponpo pusi pangdak. Lapen CEM aphan sika 6800, EM atum aphan sika 795 lapen MAC atum aphan sika 60,000 an bainong pabatponji aphan cheparaipon. Tentative budget এলোকেশ্যনৰ ওপৰত, টেণ্টেটিভ বুলি নহয়, ফাইনেল বাজেট এলোকেশ্যনৰ ওপৰত আমি আজি কাউন্সিলত প্লেচ কৰা হৈছে। আৰু মই পোনপ্ৰথমবাৰ কোনো আন্দোলন নকৰাকৈ, কোনো মুভমেণ্ট নকৰাকৈ, কোনো বন্ধ নকৰাকৈ, বাজেটৰ কপি নাফালাকৈ এবাৰ আমি বাজেট প্ৰিপেৰেশ্যনৰ পাৱাৰটো যোৱা বছৰৰ পৰা আমাক দিয়া হৈছে। এবাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ budget, SOPD budget, interested ছাবজেক্টৰ 10% ইনক্ৰিজ কৰা হৈছে। যোৱা বছৰ যিমানখিনি এলোকেশ্যন কৰিছে, তাৰ ওপৰত 10% ইনক্ৰিজ কৰা হৈছে। তাৰ লগতে স্পেচিয়েল পেকেজৰ আমাক দিয়া হৈছে। চেণ্ট্ৰেল আৰু ষ্টেট দুটা মিলি চেলেৰী আৰু নন চেলেৰী গোটেইখিনি মিলি প্ৰায় 2000 ক্ৰ'ৰ্ছৰ এবভ। আৰু কাৰ্বি আংলং autonomous council inherit subject আজি প্লেচ কৰা হৈছে। এই ইনহেৰিট ছাবজেক্টটো আগতে সদায় ডিফিচিট আছে, এবাৰ বেলেঞ্চত বাজেট হ'ব, গোটেইখিনি আমি যাতে ডিফিচিট নহয়, সেইটো কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ বাজেট, সেই বাজেটটো প্লেচ কৰা হৈছে। আৰু আমাৰ ৰেভিনিউ কিমানখিনি কালেকশ্যন, তাৰ ওপৰত ডিপেণ্ড কৰি আমি বাজেটটো প্ৰিপেৰেশ্যন কৰা হৈছে। আৰু সকলো এটা ইণ্ডিজিনাছ ট্ৰাইববিলাকৰ, খিলঞ্জীয়া জনজাতীয়ৰ কাৰণে যিবিলাকৰ কলা সংস্কৃতি, নিজৰ কালচাৰ জীয়াই ৰাখিবৰ কাৰণে, তেওঁলোকৰ কাৰণে প্ৰত্যেক ইণ্ডিজিনাছৰ কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত পুঁজি আমি থৈ দিয়া হৈছে। News report, Karbi Anglong Live. Kedamtang Thangthang niphai 23 arni West Karbi Anglong District Congress Committee ahin pen Dongkamukam along amethang asai hem along pherangke amei phaponsi multi-billionaire Gautam Adani aphan ingnang ponnangji pu kehang padopon. Kedamtang Thangthang niphai 23 Theman arni West Karbi Anglong District Congress Committee mate thihek pen WKADCC ahin pen amethang asai hem along pherangke amei phaponlo. Labangso pherangke amei kephapon along West Karbi Anglong District Congress Committee ameiphu Sing Teron ahin pen mei kephapon nangkok alamthe nangkepachinidun ateng ke lapu henlo. United States Hindenburg Research ahin pen Gautam Adani aphan ke fraud pusi hokponlo. Lasi labangso report ateng pen ri tarli ponthusi angthek keklangpon ke lapu henlo. Ningkan 2014 ahut ke pirthe pen keplang nai angbong pen ke ingdeng 690 malomsi do. Bonta BJP government vanglo pu pen non an ingdeng hini an nangleroklo. Lasi lapuson keplang vurvurdet ke corruption ajoinelo. Lasi labangso along ahokpet alam rat angno kevanji aphan Joint Parliamentary Committee sengponsi ri tarli ponnangji puta kehang padopon. Labangso aputhak Indian National Congress a-party pen chenglok TMC lapen kaprek kaprek a-party ahin pen setame Supreme Court along petition file ponlo. Labangso apherangke amei along Congress Party ahin pen BJP rat chari asong aphan karbok pon ke lapu henlo. BJP atum Gautam Adani aphan keraiji abidi loksi keklem. Laso ajoksi Joint Parliamentary Committee sitame sengpon haihedetlo. Lasi Congress Party ahin pen lapuson ke momo sitame chedondun thekthe lapen Joint Parliamentary Committee sengpon petik ke kachesong ingtonte puta than pachini pon. Labangso pherangke amei along Karbi Anglong Autonomous Council EM barim Alice Ingtipi, Augustine Enghi lapen ongdung Congress asongjapo songjapi atum chetongdun. Alam theke lapu henlo je non Bharat adang scam kethenei ke Gautam Adani, Hindenburg Report, labang ke hala USA lo, United America, laso kene lo, laso abang ke laso report ateng, laso ekdom inquiry lo, laso inquiry ateng pen Adani tu, 2014 aningkan abang ke keplang abang ha 609 bak. Ke non BJP government abang ke aphi 2014 pen chenglok laso pen 2023. Anke Gautam Adani anombor ke pirthe adang keplangnei anombor hini ole lo. Number 2 lo keplangnei. World, kene, pirthe lo. Hala, kene la, jahaj ke ulo, ding punoi, green energy punoi. Himachal hala, mane apple pen kechenglok te. Ambuja Cement pu chenglok pen te. Himachal ta alanglitum si cherai. Lasi lahai non kechokche kelele, amethang a-share, duplicate share bonai a-share si market ta labi ke-ong lo. Amat non ke non lahai election. Amat non ke pirthe adang pini an, pirthe adang ke keplangnei 2 number pen non bang 21 an kisun lok lo. La non Gautam Adani aphan bosai lok kam lok si keklem. Non Foreign Minister punoi, Jaishankar punoi, hala Smriti Irani punoi, latum pilo latum ke, hala Social Welfare a-Minister, hala kene, Social Welfare ICDS a-Minister, non hala Gautam Adani aphan koson ma kesep dunai koson kabosai nangji, hala aphansi keklem. Itum Congress atum ta bepari abirudhe kali. Sita inutvet amonit aphan. Inutvet amonit aphan. One ason aron de ron platform. Aron ta platform mate. Vicky Bey's report, Karbi Anglong Live. Kedamtang Thangthang niphai 23 arni Nilip constituency angkang Panjan Rongpur Bey arong along All Party Hills Leaders Conference rat chari asong ahin pen kachingbedun amei padopon. Bangso ahut ke-ongdung BJP, Congress lapen NDF asok abui ingraipon rintilo. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Panjan ahavar kedo Congress, BJP lapen NDF arat chari asong along kedo arat atum methang asong aphan aning kachethe lapen khei longri longpat kacheraikom henlo kethenei pu mathasi methang methang keklemdunvek asong along pen che-osi APHLC asong along chingbedun. Bangso kachingbedun ahut Rongpur Bey arong pen bang 38, Sarbong Ingti arong along pen bang 13, Pipari Ingti arong pen bang throksi, Sar-et Tisso arong pen bang 20, Upper Panjan Ram Lekthe arong pen bang 40 pen danglok kadokave bang 196 arat atum APHLC asong along chepa-okdun. Kedamtang ningkan pho throk aphrang MAC Pabitra Rongpi pen penang an alamthe nangchechak do. Bonta pini arni anta alangli pen thangnat akerap longlelang, lasi pini arni abangke BJP pen che-osi APHLC along chingbedunlo pusi thanpon. Lason thakthaksi kaprek kaprek asong ahin pen sitame bangso along chingbedun rinti. Nelitum ahoklo, pusi BJP pen che-osi APHLC along kevang labangso alam nanglitum nangkarju apot. Lasi pini nelitum BJP pen che-osi APHLC along kevang nangkok alamthe ke lahelo. Kedamtang ningkan phongo aphrang ke nelitum aphan dak local MAC Pobitro Rongpi nelitum aphan nangchechaklo. Lasi alangli chipulo, dak nelitum arong kevang ke alangli ticket longlelang. Alangli ticket longle ako sitame nelitum aphan nangchechaklo, neli jongsi ticket longdun longlo pulo tangte, lapen neli haidetlo pulo tangte Rongpur Bey arong akesung keboi ke neli nanglangvekji pu. Sitame alangliphan nelitum pehai dundetlo, sitame pini ningkan throksi ningkan nerkep plengdet sitame nelitum Rongpur Bey arong aphan ke thangnat akesung keboi ta nelitum aphan nanglanglelang. Nelitum akesung ne, lapen nelitum akar-i ne ke la tovar. Tovar abang nelitum sungpik, lasi labangso tovar nelitum aphan nangpiji pusi alangli chechaklo sitame pini arni nelitum aphan nangpi. Ilitum abang ke election mate kilik ahut kechak tekang thap alamsi arjurong amat asong abang ke chelangledet titik. Lasi non abang ke chinilo, laso ajoksi pini ke-ongdung atum APHLC asong along nangchingbedunlo pusi J.I. Kathar pen ningjepon. Ilitum tribe atum hala election ahut abang kechak thap alamsi hedi halasi ilitum kroirong titi. A party koson ma, amonit koson ma, lake langledet titi. Lapen ajoksi la ningkan pho ta thangbak be damlepo dei. Re-election jongsi avedet pulo tangte. Ja non ke re-election dokok ta thek, athema High Court order nangpipelang, pidet ta thek hala abang ke. Lasi piji pusi nelitum matha aron ateng pen pinangji re-election do nangji. Seta jongsi dodedet pulo tangte ningkan pho ke than ahomoi damlepo. La itum monit, a party lapen akhei atum, amonit, a-ot adur kelangle lapen a party kopisi kemang ma hala kelangle pen ajok itum ke. Karbi Anglong atok ano juidam-et pen kethekdam long abang ke Karbi Anglong arlo kachingthur amatsi avelang. Pini arnisi nelitum kevangchot an ning ke lapu-an kesung pulote ladak kachoboche arat atum abang ke ko-an kesungji lake kedo atumsi chechinilo pusi Angtong Ingti pen ningjepon. Kachingthur the ke chingbar kre atum thek. Si dak pini Nilip homosti pu kali, Chinthong Amri along ta tamu itum theklo, sonsi jinso me angdeng si itum dolang. Lasi dak pini kevang ta itum chitutu chilong-et si vang he. Arni janglo, inghan puri si vang nang si. Pini arnisi kevang pur paling anak siksa tangte dak kedo arat atum ningkan akangthin kangthin lapuson si dak kachoboche sonsi abang ke lake chijinso me khangjanglo. Pini arni dak Karbi Anglong Autonomous Council arta ta dak ningkan throksi kep ta sose ta lasonsi chethek nang long nangbom lang abang ke lake duko lam lo labang ke. Lasi dak APHLC asong atum pini dak kevang abang ke lake election ahut si vangchot pu kali, lason abang ke itum keklem abang ke asong thek kali. Nelitum ke la ningkan arjon sitame, inglong atok ano sitame nelitum ke la kapachini asai angdeng abang ke lake klemponlo. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live. Birta kiripdun long ateng te, Thangthang niphai 23 arni, Theman arni, China adet pen kachekoinot Tajikistan pu adet along 6.8 magnitude achikli thepo kevang ajok longle paklem hur. Labangso chikli kevang kethenei adim lake Western Xinjiang Province, China adung Tajikistan adet along henlo. United States Geological Survey ateng pen kepaklang pon angthek along ke lapuson helo. Labangso chikli kevang lake Tajikistan adet along Murkho pu arongsopi pen kahelo kilometer 67 along henlo pu pangthek ponlo. Lapen longle arlo kilometer 20 anbak karnuk pensi kepangcheng puta than pachini pon. Halapu China adet pen setame labangso chikli kevang aputhak kiri tarlip dunji aphan kengkam chejor ponlo. Labangso ahut China Earthquake Network Center ahin pen angthek kepaklang pon ke lapu henlo. Labangso chikli kevang lake 7.2 magnitude an do lapen longle arlo kilometer 10 anbak karnuk pensi kevang. Kaprek kaprek lapen ongdung preliminary seismic measurements mate kechengsi chikli kevang ahir kangtang kelakha pon along ke ahut pen masapso kachetonte dokok tahai. Tajikistan adet along rat chari atum aphan isi kejok van ason ke dolo. Athe labangso chikli thepo kevang adim lapen adung arai along hemrit lapen monit atum kaboche jumheklang. Pinpur damsinang kedamtang arni Turkey lapen Syria along ke rongsopi along amatsi chikli thepo kevang chardun ron pen ajok 4700 sose abangphu abangphi sitame apran damnanglo lapen suri suri amuluk areng hu sonanglo. Alak lak abangphu abangphi hemrit kiru pi-et ajok hemrit kangbo-et asonsi mandet. International Desk Report, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo.